តោះអញ្ចឹងថ្ងៃហ្នឹងគឺយើងធ្វើការបន្តមេរៀនរបស់យើងទៀតកាលពីសប្តាហ៍មុនថ្ងៃសុក្រកណាអញ្ចឹងកាលពីថ្ងៃសុក្រតាមដែលខ្ញុំចាំគឺយើងបានបញ្ចប់វេយ្យាករណ៍ចំណុចទី3ណាត្រឹមយត្តិមីយ៉ូកណាអញ្ចឹងថ្ងៃហ្នឹងគឺសូមឲ្យខ្ញុំយើងបានសិភៅមេរៀនទាំងអស់គ្នាមកនៅក្នុងទំព័រទី22ហើយពួកយើងផ្លិចអស់ហ្នឹងថ្ងៃមុនរៀនពីឯកាខ្លះដែរវេយ្យាករណ៍ទី1ទី2ទី3នៅក្នុងមេរៀនទី2 Pasaremashita ka minasan?忘れません。はい。すまんた忘れました。はい。ចឹងឯងមកគឺយើងបានរៀនតកតងជាមួយនឹងទម្រង់តេមីរឹកហើយដែលមានអត្ថន័យថាសារល្បងធ្វើអ្វីមួយណានីណានីសូដែរស្អីទំនងជាហៅដូចជាប្រើប្រាស់នៅពេលដែលយើងចង់និយាយពីអារម្មណ៍របស់យើងហើយនៅពេលដែលយើងមើលឃើញសកម្មភាពមើលសភាពស្ថានភាពនឹងហើយយើងគិតថាបែបហ្នឹងគឺយើងប្រើជាមួយទម្រង់សូដែរហើយនៅក្នុងចំណុចទី3គឺណានីណានីអ៊ឹនដែលប្រើដើម្បីធ្វើការនិយាយសង្កត់អត្ថន័យនៅក្នុងប្រយោគហ្នឹងហើយយើងចង់ធ្វើការនិយាយពីរឿងរ៉ាវរបស់ខ្លួនឯងហើយនៅមួយទៀតគឺយើងចង់ធ្វើការទាមទារការនិយាយពីដៃគូរបស់យើងមកហើយតើអញ្ចឹងថ្ងៃហ្នឹងគឺខ្ញុំសូមរំលឹកវាក៏ចាស់តែប៉ុណ្្នឹងទេជាងសូមឲ្យពួកយើងមើលចាប់ផ្ដើមពីចំណុចទី4ទៅអស់គ្នាមកនៅក្នុងសភៅរបស់យើងទំព័រទី22ហើយនៅក្នុងចំណុចទី4នេះខ្ញុំជឿថាអត់មានអ្នកអត់ចេះទេត្រូវអត់ហើយពួកយើងចេះទាំងអស់គ្នាហើយមានអ្នកគេអត់ទាន់ចេះចំណុចវាក៏នឹងទេអត់ទេទេអត់ទេអត់ចេះចេះឬក៏អត់មានអ្នកចេះទាំងអស់គ្នាណាត្រូវអត់ហើយអញ្ចឹងនៅក្នុងចំណុចទី4ហ្នឹងគឺយើងរៀនពីណានីណានីកតដូច្នេះហើយដែលអសខាន់ជីរបស់វាគឺទៅសេបែបនេះហើយដែលកតនៅកន្លែងហ្នឹងគឺមានន័យថាម៉េចដែររបៀបធ្វើវិធីនៅក្នុងការធ្វើអ្វីមួយហើយអញ្ចឹងនៅកន្លែងនេះគឺជាចំណុចវាក៏ដែលស្រួលបំផុតហើយអញ្ចឹងសូមឲ្យពួកយើងមើលលឿនលឿនតិចទៅដើម្បីចាប់ចូលទៅចំណុចបន្តទៀតកតហើយនៅកន្លែងហ្នឹងគឺថាម៉េចកតវ៉ាណានីណានីសឺហូហូទូអ៊ីមីដេស្កោហើយអញ្ចឹងអត្ថន័យរបស់វាគឺមានន័យថាវិធីនៅក្នុងការធ្វើអ្វីមួយហើយចំពោះការប្រើប្រាស់របស់វាគឺយើងប្រើបានតែជាមួយនឹងកិរិយាសព្ទតែប៉ុណ្ណោះហើយគឺ verb must ke បូកជាមួយនឹងកតហើយអញ្ចឹងនៅកន្លែងនេះគឺប្រើបានតែ verb must ke តែប៉ុណ្ណោះអត់អាចយកទម្រង់ផ្សេងយកមកបូកជាមួយនឹងកតនោះបាននោះទេហើយអញ្ចឹងដូចនៅកន្លែងនេះអញ្ចឹងហើយ skurikata អញ្ចឹងពាក្យនេះគឺពាក្យដើមរបស់វាមកពីពាក្យអីគេដែរ skurimas ហើយ skurima ហើយឧទាហរណ៍ benkyo benkyoសិកាហើយអបេកតៈហើយអូសៀកតៈអញ្ចឹងជាទូទៅគឺគ្រប់កិរិយាសព្ទទាំងអស់គឺអាចបំបែកបូកជាមួយទម្រង់កតៈបានក៏តែយើងមើលទៅលើអត្ថន័យដែរហើយទីហោមានពាក្យអីគេដែលដាក់ទៅឆ្កងហើយអេតូខារីកតៈរបៀបខ្ចីហើយរបៀបសងរបៀបអីផ្សេងផ្សេងអាចនឹងពាក្យមួយចំនួនគេអត់ប្រើដែរក៏តែជាទូទៅនៅក្នុងកិរិយាសព្ទគឺប្រើប្រាស់បានទាំងអស់នៅក្នុងទម្រង់កតៈហ្នឹងហើយពេលនេះខ្ញុំសូមបកចេញទៅខាងក្រៅបន្តិចពាក្យថាកតក្រៅពីរបៀបឬកវិធីពួកយើងមានដឹងអត្ថន័យមួយទៀតស្មើនឹងអីគេដែរហ្នឹងមានអ្នកដឹងអត់មានអ្នកដឹងហ៎កតក្រៅពីអត្ថន័យថាវិធីឬក៏របៀបហ្នឹងគឺមានអត្ថន័យមួយទៀតមានន័យថាម៉េចដែរមនុស្សហ៎ហើយមានអត្ថន័យថាមនុស្សដូច្នេះហើយក៏ប៉ុន្តែវាប្រើនៅក្នុងអត្ថន័យគួរសមកាលពីយើងរៀននៅក្នុងចំណុចតវងតវោអណូហីតូវ៉ាដារីដេសកាហើយតាម្នាក់នោះគឺជាអ្នកគេតែពេលយើងចង់និយាយពាក្យគួរសមអណូហីតូប្រទៅទៅជាអណូអីគេដែរអណូកតកតតអណូកតហើយអណូកតវ៉ាដូណាតាដេសកាហើយចឹងពាក្យថាកតនេះគឺវាអាចមានអត្ថន័យស្មើគ្នាជាមួយនឹងពាក្យថាហីតូក៏ប៉ុន្តែគឺថាកតនេះគឺជាពាក្យគួរសមអញ្ចឹងនៅកន្លែងនេះដោយសារតែវារបៀបអានដូចគ្នាអញ្ចឹងខ្ញុំសូមធ្វើការឲ្យតោបើទៅខាងក្រៅតិចដើម្បីឲ្យពួកយើងចំណាំត្រង់ចំណុចនេះតោះគ្នាហើយតោះអញ្ចឹងនៅកន្លែងនេះគឺមានតែប៉ុណ្្នឹងទេមានអ្នកអត់តាន់ឬក៏អត់ច្បាស់ទាំងនេះអាចសួរបញ្ជាក់បានដៃជប់ស្តារ៉ាអេតោសូមឲ្យពួកយើងមើលទៅជាមួយគ្នាមកអេសូមប្រយោគឧទាហរណ៍លេខ1សូមឲ្យណារីនសានអូនីរ៉ៃស៊ីម៉ាស់អឺ1番先生はいえ日本の着物の着方がわかりませんអូសភៅរបស់ពួកយើងខុសជាមួយសេមែនលេខ1លើចាឧទាហរណ៍មែនអឺ
ចាំតែមីយ៉ូនសេអូណូឌីអូឌីណូហើយអានឡើងរេសិនមកអត់តន់ចូលដល់យប់ទេអូសេគីរេកាអូហើយសុំសេហើយមានទីបានខ្នោរយោរីណូស្គីរេកាតាអូសេតេក្រាសៃសុំប្រាប់ពីរបៀបធ្វើម្ហូបនេះហើយខ្នោរយោរីណូស្គីរេកាតាអូសេតេក្រាសៃអញ្ចឹងឡើងនេះគឺមានពាក្យថាស្គីរេកាតាមករបៀបធ្វើឬក៏របៀបបង្កើតនឹងប្រើជាមួយពាក្យថាស្គីរេកាតា ポテトラリピ、そのタイさん。はい。この漢字の読み方がわかりますか?はい。タネ、タネチェピロビアン漢字にて。はい。この漢字の読み方がわかりますか?はい、タネチェ。はい。タネダンピロビアン漢字になるて、ことタネチェピロビアン漢字になるて。じゃあ、なんかね、 簡単で、はい、順番でよくやさ、6マッチャー、僕ちょもなんかたたいてもらって、ポプライターロビーブコウィティ。はい。たんちゃんがそのまま部員長もなくの、やってみようと、あくにも、順序ピアノカンクラウンに、よもぼ、なんかライン、ととわに、なんばい、ばかたちぴよ、はい、ゆもてはけた。このくだものの、食べ方を教えてください。食べ方みんなに食べない。 របៀបញ៉ាំ、はい、ちょっとそのとかプラ、ピーロビーブニャム、タイチュ、タイチュニヘイ。たんちゃんでさ、たんちゃんがたらいにくあっさうぴばって、ちょっとそのあぶゆんむちもいきにとあくにたいまどんと。そのあぶなさん、いちばんおがいします。はい。日本の着物の着方がわかりません。はい。日本の着物の着方がわかりません。ちょっとらいにくだった。 キカタ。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 キカタ
mơ tới tam ví dụ để prà prà chứ nơi này đi hai chị nói không biết sao mai nhất cứ dùng prà chỉ mùi nước biển thế chế rồi có mình chế và cà ri ma sét bọc lại thành mình chế hay ta tiếp cho đo lịch phí lịch phí sao mai chăn ra sáng hay thế atrasi computer no sky kata o narai masta hay nhóm ban rin pi robip computer mai này robip ấy chứ របៀបប្រើកុំព្យូទ័រថ្មីនេះហើយអត្រាស៊ីកុំព្យូទ័រនោះស្កាយកាតោណារៃម៉ាស្តាហើយហើយចឹងនឹងកន្លែងនេះគឺយកពាក្យថាស្កាយកាតោហើយរបៀបប្រើប្រាស់ណាហើយហើយតោះទៀតចូលដល់លេខ3សម័យរស្មីសានហើយចា あなたはえ、あなたはこのゲームのゲームの遊び方を知っていますか?はい。遊び方ですね。はい。あなたはこのゲームの遊び方を知っていますか?はい。みんなで話してみてください。いいえ。はい、ないですね。さあ、そう思うね、今。たね、たね。 ជួយតើតើអ្នកបានលេងហ៎បានអ្នកដឹងអាសូបីកតាអូស៊ីទីមកស្កអញ្ចឹងមើលប្រយោគសំណួរដែលគេចង់សួរគឺនៅផ្នែកខាងក្រោយស៊ីទីមកស្កគឺចង់សួរមានន័យថាម៉េចដែរដឹងដឹងហ៎ហ៎ដឹងឬក៏ចេះណាពាក្យស៊ីទីមកស្កគាត់អាចបកប្រែចេះបានហ៎ដឹងតើអ្នកដឹងពីរបៀបលេងហ្គេមនេះតើទេ ហើយតែអ្នកដឹងពីរបៀបលេងហ្គេមនេះដែរដែរឬទេអញ្ចឹងអាសូបីកតាគឺរបៀបលេងស្នេហ៍របៀបលេងតែតើមួយនឹងការបកប្រែប្រយោគភាសាជប៉ុនគឺសូមឲ្យពួកយើងព្យាយាមមើលតាមអត្ថន័យរបស់វាមួយមួយនៅក្នុងប្រយោគហ្នឹងហើយយើងរៀបពាក្យដោយសារតែយើងដឹងហើយនៅក្នុងប្រយោគភាសាជប៉ុនគឺវាអាចទុយជាមួយនឹងភាសាខ្មែរហើយពេលខ្លះគឺលើកចុះឡើងចុះឡើងអញ្ចឹងតើតើយើងព្យាយាមរៀប តោះតើទៀតចូលដល់លេខ4សម័យដាវីសានហើយព្រះវ៉ាជូស៊ឺណ
話し方の本です。スピーチの前に読んでください。はい。これは上手な話し方の本です。はい。スピーチの前に読んでください。みんな言ってもいいです。そのまま読んでください。Next which is a part of a guy as a map. Next which is a part of a guy, Robin. Robin, yay, that book guy, and I. Chosen up, and I scatter. No honda, which is a part, Robin, yay, that book guy. Speech in my knee on the grass, I mean, I come in. And we are moon, but lines on the left. Hi. Some took a and we are moon pale. คล้ายๆสันดรับค่ะให้อึ้งจังយើងមើលនៅក្នុងចំណុចហ្នឹងមកមានពាក្យថាគិកតៈស្កៃកតៈអាសូបិកតៈហើយហ្នឹងអនាសិកតៈអញ្ចឹងដូចខ្ញុំនិយាយពីដើមអញ្ចឹងក្រៅពីទាំងអស់ហ្នឹងគឺយើងអាចយកកិរិយាសព្ទយកមកបូកជាមួយហ្នឹងកតៈបានទូទៅទាំងអស់ហើយថាបិកតៈហើយអរិគិកតៈហាសិរិកតៈអីហ្នឹងហើយគឺសត្វប្រាបានទាំងអស់ហើយ ណូដេតាពីមុននៅពេលដែលយើងធ្វើការនិយាយអំពីហេតុផលនិយាយពីអីហ្នឹងតែយើងប្រើជាមួយនឹងចំណុចវាកបផ្សេងអញ្ចឹងសម្រាប់ពួកយើងមើលចំណុចទី5ទាំងអស់គ្នាបន្តិចមកអញ្ចឹងនៅក្នុងចំណុចទី5អ្វីដែលយើងរៀនគឺតកតងជាមួយនឹងណូដេហើយតាពីមុននៅពេលដែលយើងធ្វើការនិយាយអំពីហេតុផលនិយាយពីអីហ្នឹងតែយើងប្រើជាមួយនឹងចំណុចវាកបឯគេដែរខារ៉ាតែយើងប្រើជាមួយនឹងខារ៉ាស្នេះហើយនៅក្នុងកម្រិតដំបូងដែលយើងធ្លាប់បានរៀនពីមុនម
tê cứ kinh giấy tham mạch đấy karato onaji miền này tham mạch đấy ໂດຍຄືໂດຍໂດຍຄືຊິຫມູ່ນັ້ນກະດາອັນຈັ່ງຄືເວດໂດຍຄືຊິຫມູ່ນັ້ນຄາຣະໃຫ້ໄດ້ເວປາປາສໃນໄປໄດ້ຖືການນິໄຍປີ້ອີ່ກະຄາໄດ້ມູລເຫດຫ້າຍຍັງປີ້ມູລເຫດໃຫ້ນັ້ນເຫດຜົນໃຫ້ແກງອິນຄືອີ່ກະໄດ້ມູລເຫດໃຫ້ມູລເຫດຕໍ່ດາມເຫດໄດ້ໄປຢືນັ້ນຄືເຫດຜົນໃຫ້ຜູ້ຍັງປີ້ແກງອິນໃຫ້ນັ້ນຢືບາຍຈາຍການປາປາໄດ້ຫຍັງໃຫ້ຕຶ້
dân bị pi nâng bị khá ai trả cho nó khả bản mùa tại nó không phải sao Japan cứ ai trả cho nó khả bản để cái bản chạy ưu tiên hò về để dân mô riêng dựt hay mà đó sẽ là ta dân prap cửu dân prap bị ghen ít nó có prap bị dư đại hay dư hay dân prap bị dư đại mô dựt và tổng mô tiết ưu tiên hò tha dân mô dựt nó cứ đại xa tái làn cống hay step lâu được gọi step lâu chẳng cứ à ca step lâu nó cứ chia kì đấy đam hai hai step lâu nó cứ chia gang in để thôi áo dưới một dứt lại chẳng ca để dưng mau dứt nó cứ dưng thôi ca như vậy prapi để dứ hay để dứ cứ miền gang in mà vì hai đấy ban chỉ miền đường nâng cả là chẳng nó không phải sao nhập con cứ ban chạy cả prapi vậy nhưng tại nó không phải sao mai dứ nhưng cái thằng nó không phải dùng một chân đốt cứ ai chúng tôi thực hiện thuê các bạn chạy cả prapra nước nông bị sai cho con nhiều lượng thì họ sẽ lại ăn những miếng xin bị đứng tiếp tay xong cho nam đó chứ chẳng nước nông này cứ kinh giấy theo việc đôi khi này chẳng giấy âm pi một hai thay nâng hai pearl hay dùng bỏ prai chỉ bị sa khmái nội đế cứ miền này thế nói xa tại hay chẳng nước lại nước bờ sân thì dùng bậc cấp ở tận này ở si chùm đầu chừng năng tiết tiết bị thành nội đế vi riêng sự tôn chiêng bị tha khara hay vi ai prapra lại cái này chỉ pleo ca tràn chiêng khara bà sân chia khả ra cứ thật nó không cùng đặt tập vốn hay dân prai tu tới chả ràng tại bà sân chia nội đế cứ bà hai chia prai lại cái này chỉ pleo ca chả ràng tại đôi nó không năng chấn kể ta xe thật được như dân prai mùi ná có bắt khó đại thì họ bê đây ta xe xa là na xe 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 nó không ca xa xa lại cái này chỉ pleo ca nó cứ bị chán kia prai cho mình được nội đế chả ràng chứ hay recording in progress. PL
ตอสมีจังนี้พี่อันนั้นคือจิอุสุเคอุสุเคไอ้คือมีในถ้าตํารงฝึกสุเคอึ้งจังจังฝึกสุเคมาเตียได้นําไปได้ยังเคยฝึกสุเคในក្នុងนั้นมีประมาณตํารงได้ 16 កាលរបស់វាស្របបច្ចុប្បន្នស្របអតីតកាលបរិស័ទបច្ចុប្បន្នបរិស័ទអតីតកាលអញ្ចឹងឯនេះខ្ញុំសូមអធ្វើការពន្យល់នៅត្រង់នឹងទៀតទេសម្រាប់អ្នកដែលអត់តន់គឺសូមបើកសៀវភៅនៅទំព័រទី9រំលឹកខ្លួនឯងឡើងវិញតេតងជាមួយនឹងទម្រង់ពុទ្ធិខេដោយសារថាទៅមុខតើគឺយើងនឹងជួបរបៀបនឹងច្រើនអញ្ចឹងនៅពេលដែលគេនិយាយថាពុទ្ធិខេគឺនៅក្នុងនឹងមាន16ទម្រង់នៅក្នុងនឹងហើយយើងមើលនៅខាងក្រោមចំពោះគុណនាមណាគឺយើងបដូរពី
pi ngày tầm rong ơn tầm rong ơn đấy chẳng cứ đôi khi như chúng mình tầm rong ơn đấy chẳng chẳng ăn tận đây giờ biết cứ miên tại phần năng thế sau mọi buổi dừng chân em nước thân ông pizza nhật bản cứ miên pi hay nước bây giờ có để miên ăn tận đây sự biến khi cha để ai phá phá chấm nước khi bàn chân chẳng sau mọi buổi dừng thôi cái chân em tỏ khi sau là sau mai mưa bây giờ thì họ đã học nền tị nó, cái đó sau mai nà rết sàn được con nà rết sàn đấy, nà khiêng nà rết khiêng nà rết bớt chị, coi được cả nào, nhưng khi bác sĩ tại lưu sơn vậy. Tân chung sama yeto Narin san to end of the holly mùi mong hề. Aizen san. Kcho va amenga futte eru no de choto samui des. Lai san tay tay nung mày playing a ring to chem tay. Hai. Kcho va amenga futte eru no de choto samui des. Hai. Chung nang lino de kyo anh prang kara chung nô kyo vane. Hai. Chung lai san tay tay nung mày playing chung hai ring. Trong nghiêm mình thích đi tới chạy mình thích hay ta tiếp cho đó lịch phí xong ai cùng ly sáng thuốc cho nó chỉ cả tệ quá bên thế à sao nhưng mà à sao có như thế hình tư tỷ nhỉ break bên thế. Okay. Talk show no chi chikatte wa chikatte su wa benri nanode chikatte su de iro iro ne tokoro e ikimasu. Hai. Yol atanai e Tokyo no chikatte su wa benri nanode chikatte su de いろいろなところへ行きまさい。すいません。ネットジョーム。だってロペンクラムで。バンゴムダイ。あの、で、さて、あの、ね、あの、プロレクラムで、ウィーンは。ちんた。ベンリー、みんな、ベンリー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 
ແລະມືຕາຂ້ອຍມາຈຶ່ງເຫັນວ່າໄດ້ສາຕາຍລົດພ្លើងຕາມໃດໃນທີ່ກ້ອງໂຕຊູນັ້ນຄືວີງຽຍສ្រួលຈັ່ງໃດຄືຍັງອາດໂຕກາຍໃສ່ໃສ່ຈີຈານດ້ອຍລົດພ្លើងຕາມໃດໄດ້ໃນກາຍນີ້ຄືບັງຫານໄປອີ່ຈະໄດ້ມະຊູມະຊູບາຍໃນຄົນຈະໃສ່ຫນ່ວຍນັ້ນຫັ້ນຈັ່ງມີໃນຖ້າໂຕກາຍໃສ່ໃສ່ດ້ອຍລົດພ្លើងຕາມໃດຈັ່ງໄດ້ມີອັດຕະໄນຈານໃຫ້ຖືສະກໍາພິບ
chẳng xong chẳng nằm đọc như vậy. Ta tiếp cho đó lịch bấy. Lịch bấy xong ai hiên sáng. Thì các con tập ta nó đẹp. Hiên sáng đi mắt cả. Mình mau. Ý này cả. Chào xong ai cái xây sáng vẫn chẳng hãy.
3番お願いします。はい、バスが来なかったのでタクシーで行きました。だいさーたいロッランだいさーたいランクロンマンマウバンタイダーイタクシー。はい、バスが来なかったのでタクシーで行きました。はい、だいさーたいランクロンマンマウじゃあバンタイダーイタクシー。はい、កន្លែងពាក្យថាតាក់ស៊ីគឺពួកយើងភាគច្រើនខ្ញុំគិតថាបាយចានថាតាក់ស៊ីត្រូវអត់ហើយហើយគេច្រើននៅក្នុងភាសាជប៉ុនសំឡេងគឺគេបំបត្តិសំឡេងវាពេលដែលអានគេអត់សូវបញ្ចេញដូចពាក្យច្រើនយើងអានថាមិនដែរតាក់សានតាក់សានហើយតាក់ស៊ីតាក់សានហើយដល់ពេលគេស្ដាប់យើងនិយាយមកគេថាមិនយើងគេជន់ជាតិបរទេសស្រាប់ហើយតែយើងព្យាយាមនិយាយឲ្យហាត់ស្អងដូចនិហុនស៊ីណាហើយអញ្ចឹងភាគច្រើនដូចពាក្យ Gakse Taxi Taksan ហើយអញ្ចឹងអាសំឡេងគឺនេះគឺវានៅតែនៅក្នុងនឹងដដែលក៏តែគ្រាន់តែពេលអានគឺយើងព្យាយាមបំបត្តិសំឡេងវានៅក្នុងនឹងយើងបញ្ចេញមកក៏អត់ខុសដែរក៏តែដើម្បីឲ្យហាត់ស្អងកាន់តែព្រោះគឺភាគច្រើនគេអត់ស្ូវបញ្ចេញសំឡេងគឺមកទេនៅក្នុងនឹងអញ្ចឹងដូចពាក្យ Taxi គេអានថា Taxi ហើយ Taxi ភាគច្រើនគេអានថា Taksan.អានដូចពាក្យកូនសោះអញ្ចឹងគេអានថាហ្គាក់សេហើយហ្គាក់សេក៏ត្រូវដូចគ្នាដែរគាត់តែជាទូទៅគេអានថាហ្គាក់សេអញ្ចឹងសកលដែរគេមកអបុយទៅទីក្រាស័យហើយសេហើយតោះទីចូលដល់លេខ4ហើយទៀតលេខ4សម្រាប់សុធាសែនខ្ញុំហៅតាមលេខហើយតោះនាងឯងស៊ីមកយំបាទខ្ញុំថាយ៉ាសមីណូដេអត់មានតែខ្ញុំថាយ៉ាសមីណណូដេដូប៊ូស៊ូអេនអេគីម៉ាស់ហើយខ្ញុំថាយ៉ាសមីណណូដេដូប៊ូស៊ូអេនអេគីម៉ាស់ហើយថ្ងៃនេះអាសសម្រាប់ដោយសារតែថ្ងៃនេះដោយសារតែសម្រាប់ទៅបានទៅសួនសត្វហើយដោយសារតែថ្ងៃនេះសម្រាប់ថ្ងៃនេះគាត់ទៅហើយនៅពួកយើងNo. អញ្ចឹងនៅថ្ងៃនេះគឺគាត់ថាដោយសារតែថ្ងៃនេះសម្រាប់អញ្ចឹងហើយខ្ញុំនឹងទៅសួនសត្វអញ្ចឹងសកម្មភាពនេះគឺបង្ហាញអំពីអនាគតកាលគឺគាត់អត់ទាន់បានធ្វើទេបើសិនជាប្រើពាក្យ ikimashita គឺមានន័យថាគាត់បានទៅគាត់នឹងទៅបន្ទាប់ពីពេលដែលគាត់និយាយនឹងហើយមកអញ្ចឹងនៅក្នុងទម្រង់នោះនេះគឺដូចគ្នាតែជាមួយនឹងខារ៉ាទេគឺយើងចំណាំតែប៉ុណ្ណឹងមកពីការប្រើប្រាស់របស់វាហើយចំណុចដែលខុសគ្នានឹងគឺដោយសារតែ set ឫសគឺរបស់វាគឺអាចប្រើបានជាមួយនឹងច្រើនទម្រង់រហូតដល់16ទម្រង់នៃទម្រង់ Futsuke នឹងអញ្ចឹងការប្រើប្រាស់របស់វាគឺទលំទលាជាងខារ៉ាត្រង់ចំណុចនេះហើយតកតើមួយនឹងការប្រើមួយនាមហើយនឹងគុណនាមណាគឺយើងសូមចំណាំបងប្អូនគឺយើងបដូរពីដាក់ទៅជាណាហើយអញ្ចឹងពេលដែលនិយាយ complex ជាប់ជាមួយនឹងណាផងអ่ะអញ្ចឹងសូមឲ្យពួកយើងមើលនៅចំណុចឯតខាងក្រោមរបស់គ្នាមកយត្តិមីយ៉ូបែរនេះអានថារឿងប្របាកបន្តិចចឹងខ្ញុំទុកពេលឲ្យពួកយើងផ្នែកជា2នាទីសូមមើលពីលេខ1ដល់លេខ4មកបន្តមកទៀតខ្ញុំនឹងថាពួកយើងកែទៅជាមួយគ្នាสกีなのでよく見に行きますどうしたい？終わったのかな。あれ、そのままよむてはじめにもけた。ニュースを見なかったので、その事故を知りませんでした。はい。みんな言ったみたい。でさてあばんむポラミン。じゃあはい、ខ្ញុំអត់បានដឹងពីគ្រោះថ្នាក់នោះទេ。គ្រោះថ្នាក់អីទេ?គ្រោះថ្នាក់នឹងនោះទេ。ហើយ事故知りませんでした。នឹងហើយនឹងគាត់ចង់សម្ដែងថាគាត់អត់ដឹងថាមានគ្រោះថ្នាក់នឹងកើតឡើង។អញ្ចឹងនៅកន្លែងនេះគឺយើងធ្វើការយកពាក្យនឹងហើយយកមកធ្វើការបំបែកទៅតាមទម្រង់របស់វាអាចត្រូវជាមួយនឹងអត្ថន័យនៃប្រយោគនេះដែរ
À lời xong ai bây giờ mưa lịch mưa tặng ở khi mà xong ai trông lạ xa. Còn nên gái xin mắt. Hai hình dễ. Anh đi và ê gà gà ski nà nộ đẹp dục cư mình đi kì mắt. Hãy bong pro nâng cư ở đôi sàn tại châu chất còn nâng chẳng có đá xa tớ tớ mơ lên. Hãy. Anh đi và ê gà gà ski nà nộ đẹp dục cư mình đi kì mắt. Chân nâng lại nâng cư khí nghe dân dọc biệt thà ski hay thay dù đường nạ mình lại dọc xem vì nâng ấy. Hãy chân chậm lại để tâm tới cứ ski nạ để sao tại bóng phần bọc nhầm cho chặt ca mười con chẳng hát quát ô xa ô xa tờ mười biết thay dốc cứ mini kì mà nâng lại nâng cứ tay để tới được có ô xa tờ nó phải dựng ra cho mùa nâng sẽ cầm một phía phải cạt láng được có thừa nhận nhọc xe bà xin chìa dân phra tha tờ mơ chì nhận nhọc bàn anh thế bàn hãy biết thay dốc cứ nâng cứ tay tới được có ô xa tờ hãy hãy Sigi Jodani Bang, Eto Soteri San Imaska. Soteri San. Hi. Hi, Anigai Shimasu. Jowa Nichi Yobi Nano de Gakko wa Yasumi des. Hi. Jowa Nichi Yobi Nano de Gakko wa Yasumi masai. Hi. Đời xa ta ngay ở tất thang xa lá khi chốc xùm ra. Bạn bị kêu mũi để sao ta ngày nít cứ chỉ ngày tận chẳng hái cứ sờ lá xâm ra suy nghĩ to tiếp cho đa lịch bấy xong ai ấy to dốc sáng hai xin chào Pascon ga kowarê ru no de atarashii no o kaimashita để sao ta computer ban khối tớ ban tên nhập vào thay kowarê ru computer code chứ còn nâng code này bán code bán code kowareta ha kowareta trong lại những cái dân prai kowareta node hay kowareta prai chứ muốn nên tụm rộng ấy kìa đấy ta ok đấy xin nên prai chứ muốn tại đặc pasokon ga kowareta node hay atarashii no kaimashita hay nếu mà sân dân prai chứ muốn nên cái tụm rộng chi chokhe cứ bằng hai nhằm pi anakota ka cứ mình cái hà rương nó cứ bị toàn bán cạn làng nó tệ hay tại lại ní còn dạy thay đổi xa tới computer và quạt màn khấu chẳng hết quạt màn tính bàn tính thật mấy chẳng này nó cứ chùm lại để tâm tới quyền đạo thế khóa đi hãy sư ghi cho đo lệ 4 hãy văn na sán miền màu ăn văn na sán văn na sán onegai shimasu yom bang Oh, sân xe bật lên nhật cơn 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 sân xe bật lên nhật sao mà lại sáng thì ăn lịch buồn mà hả? Vậy. Dùng bằng. Và ta xin nói ý thầy và Eki Kara thôi nở đề phút bền đề. Tết, đời xa đập tết rồi bọc nhóm chung ai bì thân đi rụp lương chẳng như bảo vãi. Và ta xin nói ý và Eki Kara thôi nở đề phút bền đề. Đời xa đập tết rồi bọc nhóm chung ai bì thân đi rụp lương chẳng hãy cứ bị bảo vãi. Phút bền mình cứ tôi dùng mọi nông bị ấy kì đấy. Bendy. Bendy. Hai bendy đấy, hai phụ bendy từ bị quá, ở vị bendy như vậy. Hai. Hai. Chúng ta nên không giặt tiệm yo từ ở tổ miền phần nữa. Cô giáo miền trồng ngò được có miền này nào chứ bác ai thua cả số và trẻ bán. Thì hiện giờ là chung đấy. Cần sân sơ xong số mùi. Hai. Sân sơ. Lại nhắn paper mùi niêm chẳng. Đã nạ đây đã ở nạ đây mà em xem xem sao để xài nghĩa nơi thằng lớn cái miếng tờ xe phải chạy cho bố con này niêm nạ hay đừng niêm cứ dừng tờ đồ tờ chí nạ tờ thay nạ đấy hay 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 chơi vật gì mà chơi đi đâu xem hay tờ là sao mà bây giờ mưa tì chấm nói rong bây giờ nơi thằng cầm tờ khnì tì mất hay nhưng chẳng ngờ đôi ê tô ngâm thơ ca ví dụ nơi thằng ba mình chẳng hay cái thằng đồ đưa quá karayori một thế nên á y kata
個人的な理由や謝る時の言い訳によく使われる。みんな読んだくらいなんか、はい。言い方、みんな言ったまで言い方。カプラプラルオーチェンステ。カプラプラルオーチェン。言ったもりんはい、まんよ、はい。カタカタ、もプラントまで。មនុស្សគេនិយាយចឹងតែរបៀបនិយាយនេះណាអញ្ចឹងនៅកន្លែងហ្នឹងគឺគេចង់មានន័យថាមិនដែរហើយតកតងជាមួយនឹងទម្រង់ណូដេហ្នឹងគឺជាទម្រង់ដែលវាមានភាពគួរសមជាងទម្រង់ផារ៉ាអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងគឺដូចខ្ញុំបញ្យល់អញ្ចឹងគឺណូដេហ្នឹងគឺវាមានលក្ខណៈទន់ភ្លន់ជាងអញ្ចឹងប្រើប្រាស់លក្ខណៈផ្លូវការច្រើនហើយថេណេណាអីកតាហ្នឹងគឺមានន័យថារបៀបនិយាយដែលគួរសមហើយ chân này sao tại nội đế cứ vì chỉ là việc này dạy để cô xóm chiến khá rắc này chân hái cứ thì chán từ ban kê prapra này nó quay để kê thôi ca này giấy này bác sai hay nó quay để thôi ca xong tốt rồi còn giấy prap bị hại phật toa khôn hay cô jin tê kí này cái này cứ toa khôn đó chân hại phật toa khôn này ai mà được cứ miền này thế xong tốt này nó bị iva kê thôi ca lẽ lại có đọc sai này chẳng là tại tôi chỉ muốn là ca prapra hay to tụm rong nó để nó cứ đôi để kia đi bỏ hay vì mình phim cua xong gì cả đó hay prapra nó phải để thôi ca xong tốt rồi có thôi ca này giấy hay to tại tôi chỉ muốn nó hay phá to luôn nó bỏ nhiều để mà này mua là hay to luôn đấy Osuku hay từ nay đó biết cứ nơi tập bỏ prapra thật là xa đó đàn dạ mình phải pro để thế còn cái còn là cái còn thay cho tôi chỉ muốn là cái này đó thì tao tiếp sau mai của dân mở tí họ lịch mở chợ nếu sau mai sẽ đa sáng cho em là tí họ lịch mở chị hai thế sumimasen desu ga aru no de hayaku kaete ហើយនេះមកស្មាស់ហើយសុំមីម៉ាសែនអ្នកជឿអរណូទេហើយគឺខែទេនេះមកស្អីហើយនេះគឺអត់មានការសុំការអនុញ្ញាតទេគ្រាន់តែជាការនិយាយប្រាប់ជូនដំណឹងតែប៉ុណ្ណោះហើយអញ្ចឹងឡើយនេះគេចង់មានន័យថាមិនដែរចាំតោដោយសារតែថ្ងៃហ្នឹងមានតម្ដៅដោយសារតែក្តៅខ្លួនដោយសារខ្ញុំខ្លួនអញ្ចឹងហើយ chẳng cho kênh ở riêng lươn tí hay nè hay cứ nhóm tờ lọp tờ lươn đầm bấy chẳng cho kênh chẳng dùm nào tờ lươn ảnh thần này bạn nâng hay chẳng ở tí hoa thân là cái lãnh thơ ca nơi cái lãnh anh chẳng hay cứ về đây quạt ở trù luôn chẳng cứ quạt thơ ca nì dây prác cái ca nẹ này thơ ca chẳng một cái này thả để xa tờ ngày nâng nhóm ở tờ trù luôn được cọc đá luôn chẳng nhóm tờ lọp tờ lươn tí chá hay nhóm tờ kì chẳng dùm nào tờ lươn ảnh thần này bạn nâng hay cứ khai tế nemasai nemas hai ta tiếp cho đại lý sau mai xuân na san この会社のことをよく知らないのでいろいろ教えてくださいはい ក្រុម ហ៊ុន ដោយ សារ មិន សូវ ដឹង ក្រុម ហ៊ុន នឹង អញ្ចឹង មែន សេ បង ឯ ឆាណូ កត មាន ន័យ ថា មិន ដែរដោយសារមិនសូវដឹងរឿងរបស់ក្រុមហ៊ុនណាអញ្ចឹងសូមជួយប្រាប់សូមជួយបង្រៀនឬក៏សូមជួយប្រាប់ខ្ញុំពីនេះពីនោះផងថាអ៊ីរ៉ូអ៊ីរ៉ូណាកន្លែងហ្នឹងអាចយើងបញ្ចេញបញ្ចូលពាក្យបែបហ្នឹងហីមកពាក្យថាកតុគឺបកប្រែថារឿងរ៉ាវអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ពេលដែលយើងចូលធ្វើការនៅកន្លែងក្រុមហ៊ុននឹងមួយហើយចូលទៅថ្ងៃដំបូងគឺយើងអត់ធន់ដឹងរឿងរ៉ាវឬក៏ព័ត៌មានតាក់ទងជាមួយនឹងអេតូក្រុមហ៊ុននឹងត្រូវអត់ហើយចំណុចឡៃនឹងគឺតើដល់ Kono Kai San no koto yo kushina nai no de iroiro oshiete kudasai desu ដោយសារតែខ្ញុំអត់សូវដឹងច្បាស់នោះហើយ Yokushira nai នឹងគឺអត់សូវដឹងមិនដឹងច្បាស់ណាហើយ Yok kuwa karanai អត់សូវយល់ច្បាស់បង្កប់អត្ថន័យបែបហ្នឹងដោយសារតែខ្ញុំមិនសូវដឹងរឿងរ៉ាវពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងខាងក្រុមហ៊ុននឹងច្បាស់នោះទេអញ្ចឹងសូមធ្វើការប្រាប់ខ្ញុំពីនេះពីនោះផងហើយ iroiro oshiete kudasai chân ca prapra របស់វាគឺមានអត្ថន័យបែបហ្នឹងមកអញ្ចឹងនៅក្នុងអត្ថន័យហ្នឹងគឺវាបង្ហាញអំពីភាពគួរសមផងហើយដូចគេនិយាយនៅខាងចុងអញ្ចឹងគឺប្រើប្រាស់នៅពេលដែលយើងចង់ធ្វើការនិយាយអំពី head poll ផ្ទាល់ខ្លួនឬក៏នៅពេលដែលយើងធ្វើការសុំតបហើយ sensei សុំសួរមួយ sensei ហើយកន្លែងយុគគឺ siranai ហ្នឹងយើងប្រើ sensei មិនអត់ sensei sensei siranai ហ្នឹងគឺមិនដឹងតតែសោះដល់ពេលយុគគឺ siranai ហ្នឹងគឺដឹងដែរក៏ប៉ុន្តែដឹងអត់ច្បាស់
hai sensei. Bạn chạy đại chứ hay? Hai sensei. So this này hay. Yo cứ à cái này nhôm vô tại là biết sắp phải sắp phải là biết áp chế bao cái prai chúng mình biết hết. Yo cứ nani nani này đã bị gen gen này cứ mình tỏ tại sao? Sensei sâu sâu mọi bạn ạ. Hai. Sensei nhớ bạn sâu chưa mà thằng áp biệt. Bị chán hai đấy cái chán là phải cổ tổ. Sensei. Cô tốt nơi cái này cứ xâm đáng từ rương rào, đồng bay bắt đầu à nâng tư chỉ niềm. Còn tại nơi bê khách, do niềm nâng mùi hơi, buộc cho mùi nâng cô tốt đồng bay bằng ruộng rương rào nâng hãy. Ở thị hò bê liên chục thơ ca rồi có bay pin nâng mà nè hãy. Và tại xin cô tốt và sửa này để cô đá xài. Cái này có bà cho mùi nâng cô tốt, miền này thầm mạch đấy và tại xin cô tốt nâng hãy. Xong cũng click nhỏ. Xong cũng click. Nó bắt bởi dân nhìn. Xin hai thiệt. Bà sân chi dương bọc ra khá xong cũng play rương bọc nhóm cái class đạp tới ai nhìn chứ cầu nhưng chắc nơi cái này nâng cứ biết thật cô tội nơi cái này nâng cứ trong sầm đau tư lơ à nay vô rõ bọc niềm tầng sông nâng rồi có bê khá trong bầm lãnh kỳ á sát tư chỉ niềm cho bọc chúng mình cô tội này hay kêu nên nó cô tội Ashta nó cô tội này một tí hoa thà rương rao nâng cứ ban đăng ban giấy kia tục môn hàng chẳng kẻ ọt lương à rương nâng cho môn giấy mà xa tiết ấy cứ kê thua ca chùm nô để biết thác cô tổ mình hay. Ở thì họ mới tiếp nhóm xong bật thêm đi đầm bầy ở căn tại chợ bác hay. Ngày sáng cứ dương minh ca nạt chụp nỉa hay tại đa lên tại nhà kia mà nẹt chụp liền thưa sạch ăn nhằm dương cho hay. Dương ở tàu ăn prạp ế tế. Rừng, rừng thưa sạch ăn nức khỉa dương bầy nhẫn dương đần này. Và tàu mới tiếp cứ dương ăn giấy à. Giấy bị sạch ăn mà tế cứ giấy Ashtano cô tổ. Nhưng chắc mà dương giấy bị thả Ashtano cô tổ nước cứ xâm đạo từ lớp à rương ráo kẻ tôn chùm mùi nâng cá chụp chùm khỉa thưa sạch ăn. Ashtano cô tổ e san ni stai tế cử đá sạch. Xong thơ ca giấy prap e san kẻ tôn mùi rương lớp hay sạch nhau không. Nhưng anh ta prap bạn nâng bạn. Ồ, hay, bà kì rơ mát sạch. Một cái này đây chưa được cả nào. Ok. Hay. Sân xe, xô bị mùi. Hay ayamaru nung smaru nung sumimasen nung jeung prau chi tu teu thom da doy sumimasen ba kalai nung keu ayamaru nung keu vi da tu niti chi kiriyasap hay utiho tha som ne aing som to ayamate kudasai hay ayamara nai de kudasai hay som kom som to hay som thoe ka nyai som to vi mien banghang ampi pi sakamapheap ko batai piet tha sumimasen amat keu vi mien atanei hả, xong tôi đã cùng tác viên mình thân ạ bị chi ở tổ kê bị ác sạc tế hay đôi nước không thể sao ông lấy nhóm ạ cho bác cái được bị apologize hay bị sorry chẳng hay vì anh miền ạc này xong tôi được khi nì chắc nước không thể sao cho bác người viên được khi nì này chẳng hay thế thì mình sẽ ạ bị ạ giam mà rất phê chán chẳng dễ tất cả cái xong tôi mệt con chẳng ạ thế lại nước pra ban tu tử dễ tất cả cái ban này hay cái này cứ pra ban tu tới còn tái còn việc đa tu này thì chỉ kể là sạp còn một tay ở tì ho nơi sốc sốc dân trăng giấy tha để tổ nhôm sông tổ hay ayamarimas hay nơi cái này nó cứ dân ở đây giấy biển đường bàn nội thể và sân chia dân thua ai kho mùi hay dân trăng bằng hai nhầm pika sông mặt an tốt được còn sông tốt chỉ tu tới dân pra bị ấy kể đấy sumimasen hay komenasai cái này cứ bằng hai nhầm pika sông mặt hay tổ còn một tay biết tha ayamarimas cứ bằng hai nhầm pí sạc cả một phép để ca thua ca sông tổ. Đây chưa bực cả nè. Ủa thì họ nhân trang giấy thang. Tôi bây giờ là nước này anh mà xong tôi đã có dứt bê lại. Ai em mắt thì mà mổ. Cứ đây được này. Mổ xô cho cả này. Lại nước cứ nhân trang giấy thang. Bạn mà xong tôi tiết thì cứ. À là nước cứ dứt bê lại. Lại nước cứ pra cho mình tiết thang. Ai em mắt được bạn. Khang khang nẹt na chơi lư đằng hào chơi này chơi tầm mặt đẹp hay cái bộ dương cái đáo đặng hào ao thì chạy tập học nghề khang xế khang khi nhiều á nhiều đạo nó về đã cá tao vù vù vậy kìa. Tạm chân ở nơi không chụp nơi ti pram mà dưỡng cứ chập tầm nắng chân dưỡng chân nam và thay em tiện mót tiện thông chỉ mùi nắng khara anh nắng ngọc đệ nắng bị kiểu dồn được thành trong nắng chẳng thấy. Cái sau mai buổi dương mưa chụp nơi ti và mùi chẳng lọc khỉ mót hay chụp nơi ti và mùi cứ tiện thông chỉ mùi nắng từ lâu bị có cô tô các
Poyen school chamnat veyakorn nung ta khnie nung hai school hai ang nha hai antanei ro vie keu mien nei tha ang thveu ban muoy ban banhang yang pi lattaphiep nie doy khnie chmuoy nung canon nung chang hai chang jeung meu pi ka prae prae ta khnie mok ke tha ga dekiru wa nani nani o suru noryoku ga aru toka hai soko de nani nani ga kyouka sarete iru nado tuiu toki ni skau hai ហើយនេះគឺវាមានអត្តន័យពីរហើយហើយចំពោះការប្រើប្រាស់របស់វាយើងមើលនៅខាងក្រោមវិសិនមកមុននឹងខ្ញុំពន្យល់វាអាចប្រើជាមួយនឹងកិរិយាសព្ទហើយនឹងប្រើជាមួយនឹងនាមបានហើយគឺវាមានបង្ហាញអត្តន័យពីរនៅក្នុងហ្នឹងអញ្ចឹងការប្រើប្រាស់របស់វាក៏វាមានអត្តន័យពីរដែរគឺមិនមានតែអាចធ្វើអីមួយបានអាចធ្វើមួយបានបង្ហាញអំពីសមត្ថភាពនោះទេវាក៏មានអត្តន័យផ្សេងពីនឹងដែរអញ្ចឹងយើងមើលចំណុចទី1គឺថា លទ្ធភាពហ្នឹងទេហើយសមត្ថភាពហើយលទ្ធភាព đại lưu bị ni hong go no ryo ku scan up đại hay test សមត្ថភាព phía sai nhật phần chẳng nơi cái này nưng cứ cái chẳng miền này tham mịch đai tâmrong ga đi kỳ rực nưng cứ dương prae prae nơi bên dương thưa ca ni dây tha dương miền សមត្ថភាព nơi trong ca thưa rương ai muay rư go muay tiết soko de na ni na ni ga kyo ka sarete iru hay kyo ka miền này tham mịch đai អនុញ្ញាត hay អនុញ្ញាត អញ្ចឹង miền này hay nơi cái này nưng cứ trâu ban kế អនុញ្ញាត ឲ្យ ធ្វើ អ្វី មួយ នៅ កន្លែង ហ្នឹង ឧទាហរណ៍ ថា នៅ តាម សារមន្ទី នៅ តាម កន្លែង ដើរ លេង ហើយ ថាត់សេ ដេគីម៉ា សាសិង សាសិង អេតូ ដេគីម៉ា អញ្ចឹង មក ហើយ មាន ន័យ ថា យើង អាច ធ្វើ ការ ថត រូប នៅ កន្លែង ហ្នឹង បាន គឺ បង្ហាញ អំពី ការ អនុញ្ញាត នៅ កន្លែង ហ្នឹង អញ្ចឹង វា មាន អត្ថន័យ 2 ទី 1 បង្ហាញ អំពី ការ ធ្វើ សកម្មភាព អាច ធ្វើ សកម្មភាព បាន ហើយ នៅ មួយ ទៀត គឺ តកតង ជាមួយ នឹង ការ អនុញ្ញាត ឲ្យ ធ្វើ អី មួយ នៅ កន្លែង ហ្នឹង មួយ បាន ហើយ ចឹងអត្តន័យរបស់វាគឺគាត់ប្រែថាអាចក៏ដែរក៏តែមានបង្កប់អត្តន័យពីរតោះមុននឹងគ្នាយើងមានចំណុចគ្នាទេសូមបកយឺតៗទៅក្នុងកន្លែងហ្នឹងទី1មានសមត្ថភាពនៅក្នុងការធ្វើអីមួយមានសមត្ថភាពក្នុងធ្វើហ្នឹងហើយនឹងមួយទៀតត្រូវបានគេអនុញ្ញាតឲ្យធ្វើអ្វីមួយនៅកន្លែងហ្នឹង ໃສ່ກາຍນັ້ນເຈົ້າຈະອະນຸຍາດບານອັດຊັ້ນໃສ່ກາຍນັ້ນຄືເຈົ້າອະນຸຍາດອະນຸຍາດກໍບານເກອະນຸຍາດກໍບານໄດ້ເຊີນໃສ່ໂນລິໂຍຄະມັດທະພິບຕໍຕອນນັ້ນດອກຄະນີ້ ໃສ່ເດອາຣິກາໂຕໄດ້ມາໃຫ້ອັນຈັ່ງຈະປູອັນຕະໄນຂອງເວຄືມີແຕ່ປານນັ້ນຍັງອາດບອກປາຕາແອຈັ່ງຍັງເມື່ອປີການປາປາຂອງເວຕ້ອງຄືບໍ່ໃຫ້ເວີບຫຼືໃນໃນນີ້ຄືສຳນາວຕໍ່ເລີຍເວີບອີ່ຈິໄດ້ຈິຊໍໃຫ້ຈິຊໍໂອເຄຈຶ່ງມີໃນຫັ້ນໃນក្នុងຕໍລົງນັ້ນຄືຍັງຍົກເວີບຈິຊໍໃຫ້ບອກຄືມື້ນັ້ນໂກໂຕກະເດກີມີໃນຖ້າຍັງອາດຖືສະກໍາພິບໃນຂ້າງຫ
ca thứ sa ca mà phê bay mùi mình đây hãy dùng bột cho mùi nương ấy tố kể giả sa tới cứ vía tránh chia sa ca mà phê ô thì họ niêm mà nuôi hay nương niêm sa ấy cứ dùng ai vô prà bán ấy ô thì họ tha niêm niêm mà nuôi prà bán cũng đại tới chỉ ăn tận này xem ô thì họ ta khôi bị tô gạ để kim mà bây giờ tự nữa vô lên rẻ Dekimashita, điên sóng xa đây. Hay rộng sóng xa ba này, hay tomodachi là dekimashita. Lấy nó tới chỉ ăn từ này xênh vậy này. Còn ta niêm để chăng dây em phí ca thơ ba nổi tiên ho ưng tên gạ dekimashita. Yori gạ dekimashita. Nani nani gạ dekimashita. Lấy nó cứ ai bạc bỏ ban, ai thơ mà hộ ban. Dương bạc bạc cho mùi đồng niêm bạc. Thì họ ấy tổ sạp cứ ra gạt để kì mà ấy nó cứ ở miền châu nó không ăn tận này nâng tiền chân xong bùi dân phương ca chừng ám hay nâng bàn trái thì ca bà bà chân này lại nâng ở đây dân vợp này thê cứ cổ dô tạ khê dân một bà tế và dân thì dân trong bà để sai thầy dân mình ai thôi ban mấy cái dân thu mạch tử để kì mà xem để kì mà xem để kì mà xem được có để kì để kì này chẳng ca prapara viết cứ miên ta bằng năng thế, tại tâm mùi ạ tình ấy hay nên đồ biệt chốt
miền lành nè ở tốn xong thơ ca về chuyện. Bà sân chị ở miền châu mơ bây giờ thì họ tay cho mỗi kia. Bài dùng xô được xin nè. Hai anh thầy. Tạ, chân xong bà bây giờ mơ cho mỗi kia mơ, ế tố. Robin sáng thì nâng màu ở đây. Hai, mình nghe gai xì mát, ý chí bán. Watashi wa kita o hiku koto ga deki masu. Watashi wa kita o hiku koto ga deki masu. Minai tamu dai. Nyom ak den kita ban. Hai, nyom ak len kita ban, nyom ak den kita ban. Chứ nơi lại nếu cứ bằng hai nhầm pi cái đấy. Sư rứ no rio cự hai. Sư mà đập hiếp nó không cao thuở ai mũ. Hai. Sigi cho đa lịch bí sư mà mình kinh sản. Hai anh sẽ. Tanaka san wa Fransugo ga dekimasu. Hai. Oi lok Tanaka san oi chechi sa oi Fransu. Hai. Phía xa Fransu nâng ai kia đại phía xa. Pisa barang. Pisa barang. Hai, pisa barang di sini. Pisa barang. Tanaka-san, bukot cek pisa barang. Yang menurut orang lain, orang lain Jepang. Yang jahit Fransu, semai yang abjol dengan pisa. Yang menurut lain, ini Fransu go, tanak pici yang kita. Niam. Tanak pici niam. Fransu go gak dikimah. Macam menurut lain, ini kami yang kuat cek. Cek ini kami yang sebenarnya. Up up bình chạy cho bác thầy chạy cho lưu mùi nát chạy này dây chạy xe chạy án của bác tết này thật quạt ảnh dốn cho mùi nương phía xa bà răng bà tao tiếp cho đo lịch bởi lịch bấy xe mời phẹt tra sán imaska hai dê hai nên ngay xe mà Tanaka san no hana hana si wa phong to ga do ga wakarimasen เดี๋ยวเรียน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 เรีย
thoát được bản bản tỷ vậy nít cứ bằng hai nhầm pi sầm mặt tập tiếp rồi còn bằng hai pi kêu cả đấy kêu kêu cả không thể hay chắc là cái nông anh từ này thì bay nít cứ bằng hai nhầm pi kêu cả cứ sầm mặt tập lên cả nhẹ hay chắc mình đây ha bán cái em này nhé hay thoát rút nữa sẽ làm tìm tỷ chắc nên cho tập nông anh từ này mới được hay ít sáng はい。コさんはえっと名字ですか?はい。ってコールがちもくのないね。ちもにょん。ちもにょん。で、ちもやんこね、はい。はい、4番お願いします。はい、4番お願いします。インターネットでホテルの予約ができます。あ、いや、あ、ホテルの代わりインターネットで。たまに。 インターネットでホテルの予約ができます。ホテルか、そのタンキー、はい。インターネットマン。はい。じゃあ、なんかね、というもう半年ピ、え、スマートフィーブ、はい。で、か、関東へ移動版の担当者。なるよ。はい。たんちゃんで、とんちゃんもね、ともろんができる、はい、なんことができる、という、みんな、あたりだけ、なんて。で、この、じゃあ、なんか、言うんで、できる、という、あたりピ、ね、え、と、もっと、く、どんよん、じゃあ、じゃあ、お、て、は、か、恋人ができました。 友達ができました。なんかね、君に対応もんか、またバンチャーで、こういう面相さえね、くプライズもできました。バン。お手本さえ、プロイロアハイ、こういうプライズもね、できましたのバンね。バン。だいぶピンご飯ができました。だい。だい。だい。はい。ご飯ができました。ご飯できましたよ。はい、みんな行ってみて。バイシャンライン。 ไปอันไหนบายนี่คือบ้านรวยรวยหลายจังนี่คือมาสตาร์ทนึงหลายนี่คืออันมีอันไหนแท้โอเวอร์ตีนี่ใช่ไหมไปต่อจังไงสมัยกูยังมือยัดเตะมีโย
tổng hợp nghĩa tịt mó nơi trong đoạn tì phần mũi này quay nước cư cả dương mơ rút nơi hàng lớn hay bà to mà tiết cư dương thuê cá bằng cá bằng cá bì dục hay tay chân mũi kinh nghiệm dương mơ tì hò mó hay và ta xì vã sư xì ô sư cư rưu cô tô gắt đi kì mà hay mười tàm rút nì mơ cái thàm ở đây nhóm ác thuê thuê sư xì bàn hay nhưng chắc dương mơ lịch mùi đa lịch buồn mà nhóm tốc bê lại của dương kịch và hai chì ế tổ bình tí hay nông nghiệp và cài bị dụng nên tỏa nghiệp tí mớ hay bà tỏa một tiết chăm dương cài tới chùm mùi khí tỏa nghiệp hoa chá sư bá dương mơ tam sơ ca mập hiếp hay nông rụp hiếp để kê bằng hang nhờ lên nắng tại sao tại nhóm trong ai bùi dương mơ khinh bình tỏa nhóm đại riêng tồn tích chăm lạp nhẹ mơ tam screen ad chật zoom nó lên screen mà hiện bán hay bởi vì ai thông chân xong rồi dùng mời cho một nền tảng niệm mới đặc biệt vàng đó. Nào rong sáng đi mất cả kiểu. Nào rong sáng này. Tôi đây xin. Xong rồi thì tôi sẽ miên sáng. Ít chi bằng này gai xin mà đảm bảo đây. Tôi và chị đến sao. Sai gửi linh gửi gỗ cô tô gã đẹp kì rùm. Trong giấy thăm mạch đáng? Trong giấy thang nhóm A chi căng bàn. Nhưng mà rút hiếp nó còn mạch đáng? Còn sai chi hạt bàn. Rút hiếp nó còn chết chi thì còn ăn chết chi đấy. Còn chết chi hết không thầy? Còn chết chi nè thầy. Và ta chỉ đèn xào sai gửi linh gửi koto ga dekimasen. Hai hare manji prapi sai kuring ku jan. Anan chikang en sen yeung pa. Chikang ge prapi ege. Noru koto ga dekimasen. Noru koto ga dekimasen. Hai. Klai neung keu meu pang muoy hai an tha mai dai. Jidensha. Jidensha. Chị tên xạ. Lấy nâng cư ăn tên tên ấy nè. Anh thay chị tên. Chị tên xạ. Cho nên lấy nâng cư dương ai đã thả. Watashi wa chị tên xạ ni. Nói cô tô gà đê kì mà xèn. Mình ế. Thôi cái chị con bàn tên. Mình sẽ chị tên xạ nộ bàn ọt. Chị tên xạ nộ bệnh đánh. Chị tên xạ nộ. Chị tên xạ. Chị tên xạ. Chitensha nori. Vậy nên cứ chitensha nori thế hay cứ nhìn vô cái giá sắp nori má vô một prá hay bắt đầu một tiết niêm nori má cứ nhìn niêm nori má chẳng này nhưng nó phải đi nhìn niêm một số bái bố chung một nửa nori má cứ dân tập chốt lại bỏ đi bạc sắp nị lấy những cái chia sẻ bỏ viên màu tài mà đó thôi ta khơi nori má nơi khẳng cáo cứ bỏ đi bạc sắp cứ trở tập chốt chung một nửa bỏ đi bạc sắp nị hay densha ni nori má bas ni nori má taxi ni norimas chi tên xa ni norimas chẳng ai tự dưng khuyên kể à sắp norimas cứ thơ tập chọc chung mình nâng đi thẳng hay chẳng thơ phê dưng chọc với những bà bộ sắp ổ phê để chọc cứ dưng phát ổ nó ổ đi rử nóng đôi chân nó không tùng đông y nè chợt tầm tầm anh đọc ní hay tỏ tiết cho đa lịch bí hong san imaska hay はい お願いします. この川は危ないので泳ぐことができません。はい。ライサーとバンナンមានគ្រោះថ្នាក់ទៅយើងមិនអាចហែលទឹកបាន。はい。この川は
はい、危ないので泳ぐことができません。 はい、でさあ、たばんにくクロスな、じゃんはい、く、まないとかはい、バンのてはい。みんなだ、せんびなんね。だ、ちゃんだ、はい。はい、このようにくじんじょうけりゃさ、およぎまさい、よもぼきもいぬん、バイティティチョ、はい、はい、ぼきもいぬん、ことが、できません。ですね。およぐことができません。 ラキンシーンです。キンシー、はい、ですね。これなんかハムな、はい、ハムハイル、ハルタ、はい。だ。次、泳ぎるか、泳ぐ。これなんか泳ぐな、かじゅんプライドチェーンともロンチショーケー。じゃあ、みんなにかじゅんじょう泳ぎま、バイティチェーンともロンチショーケーさんない、ばんじゅんあんばぼくじゅんもぬんことができません。いいですか？ はい、はい、いいです。立てちゃダンレイバイ。マナさん、スラップスレイニョムレイ。マナさんいないか。サマーソティエさんも、はい、サンバーお願いします。あれ？はい、先生。はい、サマーレイバイも。はい、先生。 私はパンコンを直す。パンコン、パンコンとパソコンね。すみません。パンコン美味しい。はい。もう一度お願いします。パソコンを直すこと。 できます。はい。今日もあ、ちょっとコンピューターに。はい。先生、私は修理する番です。はい、修理する。はい。直す。はい。みんな大事にみんなってやら。直す。あ、パンチ。あ、先生だ。はい。じゃあ私はパソコンを、まあ、修理する。はい、修理するく、みんなに頼みたい。ちょっと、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 ちょっと
chỗ đài nó hay nó sư vi mình kẻ xa pi mình ở khăn dị pi môi phía bá môi chua chỗ hay cho nên là những cái dân pra sư đi của bán pra nà ô sư của bán này mình ở tên này cả chua chỗ đi khỉ mình này thác nhóm á cho cá chua chỗ công chủ tớ bạn hay cô tôi nói lịch đi mà hay tạ tạ tiết cho đó lịch 4 xa mai xa nà xa nikai shimasu hai kono ega kan de wa suyobi wa yasuku ega miru koto ga dekimasu yasuku ega o miru koto ga dekimasu dan chang ne hai hai aku de ne da sei min nang tiet e den sei hai den sei 100 yen de miru koto ga dekimasu 100円 lấy cái cư màn đấy. Màn sen sen em sen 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 nhưng cái thằng nào rung con ní nơi ngày post cứ ai thuê cam mượn con bán đòi đồng lãi và lãi một khoản tiền nhưng chẳng lẽ nó cứ để dùng bỏ lại thằng đòi nhiều ở bằng hàng nhầm pi mà show bay bằng hàng pi ấy thế cứ thuê ấy mối đòi đồng lãi phần mềm nó cứ ai trả cho người nước bỏ đã sập để hay tân xe xong xu mùi cái lãnh can chị kháng cáo đang ăn tham ăn chính tân xe cái lãnh e dạ cái này mến chân ai xin xe ơi, khăn cọm sen, sen em xin xe. Khăn cọm sen em. A bì kênh xe. Khăn tà ráng xin xe. Khăn tà ráng xe. À, cô cốc cả hay. À, nó sư cho điều kiện hay. Sư cho điều kiện. Đồng lấy tư tư, có đồng lấy thôi mà đây à, nó này lấy. Sư cho tư cho điều kiện hay đầm lầy tư tới rồi còn đầm lầy không ở đây đầm lầy nhưng mình đây tha cái nào vì ngày bột nó cứ đầm lầy và vì cứ
mình nuốt thốt mà còn bảy rồi yên hay nâng sớt mà còn tràn rồi yên còn bàn tay nâng ngày bột nâng cứ đầm lầy với một bọn vậy chẳng à đầm lầy là bọn tràn rồi nhưng mà bọn bảy rồi nâng cái hèo thế sư dỗ điều kiện hãy đầm lầy tu tớ được còn đầm lầy thò mà đây tổng chân nâng lầy ní cứ chọc tràn nâng ấy bùi dương mình lầy nào ập cho bác được có miếng châm ngọt lấy ai xuống và chạy bán cô yêu mình lại nhà toàn đó yes đại bồ đề toàn sẽ thầy thân say su mình lại nhà toàn đó đặc biệt là ý ấy, mình lại thảo mình lại nhà toàn đây chẳng thấy mà bắt đầu thành thế mà này về long sơn áp ở chợ bán hay anh đừng miên sầm mua vào lòng về long chơi lpt chạy sơn anh cứ miên đôi khi xong thôi cá chưa rơi chầm lại để khó hỏi tập ấy hay của dân thừa dân là ban mơ bật thiền cái dân chúng ta trồng mấy trâu tràn mà hay đập về trong trái chạy giờ tầm mùi ta bất miên trâu bấy tay kho mùi hay nước nông sầm nuối nước cái trang xua đâu chìm lại để kho nhưng chân nơi này những từ sản bật thiền này chỉ mà hay nhé toàn chân ở sau mai của dân mơ chậm lại bật thiền thì mất này một nắng nhom bây giờ biết hạt đi kim má cào pi là tập hiệp cào pi ác cứ vì mình ăn tận này tham mạch tiền này hay អាចធ្វើបានរួចរាល់ណាហើយរួចរាល់អាចធ្វើបាននោះគឺវាមានអត្ថន័យនៅខាងលើស្រាប់រួចហើយហើយក៏ប៉ុន្តែនៅត្រង់ចំណុចនេះគឺគេនិយាយថានៅក្នុងទម្រង់ដេគីម៉ាស់នោះក៏វាមានបង្កប់អត្ថន័យផ្សេងមួយទៀតដែរដែលវាមានអត្ថន័យថា cancel vía có miền ăn thế này thế ruồi ruồi phong đài ô tí ho nhom giấy một năng ở chám go hang ấy cái đấy go hang để kim mắt tao hay nơi mai miền nhom kịch tháp hay gì club chụp bị lên tập nía này ai tập bê thêm hộp cho anh ấy cứ mai có tài giờ sải héo này bài cho anh này hay chắc nơi không sang được con cứ bao bị thế go hang cả để kim mắt tao hay nghe nó bê đây giấy thế để kim mas nơi cái lạnh nữa cứ ai bỏ prai thả rụi rúa được có mình toàn rụi rúa bớt sân giếng prai chỉ muốn nên tầm rồng này thế mà đã để tiền này mà đã để kỳ này nơi lạnh nữa cứ mi này thế mình toàn rụi rúa vì áp châu tôi không ăn thằng này thả ác được có mình ăn một cái chỗ mai trái ăn thằng này bảo vệ tôi ăn này một thì ho ấy tôi dương miên cái ca sẽ là kêu đã ảo ấy tao mất tiếc mất thẻ và dương xua thế ấy tôi sức cứ đây gạt để kim mas tất cả hay nơi lạnh nữa cứ trong mi này thả mình đấy thôi lùng hạt hơi hai đứa nào mình trang xua thế dương ai thôi lùng hạt nước bán được còn mình bằng một tỷ cứ trang xua một cái ca mình chọc thật thôi hái được còn mình toàn hái hay mình trang toàn ăn từ này nên lại nên tạo khné này hay toàn vậy à là sao mai buổi dương mơ buổi dụ ưu tiên họ định mùi tạo khné mà mình miễn khné dương tầm trôi màu cào ấy xin non sán tầm chính bị thôi tan cả nữa hai xin phép tâm mình mát xem. Hai, xin phép tâm mình đi. Để cho mọi người hai chị ai đừng chẳng mơ biết ổ lần mình. Chẳng, xong tôi là chẳng phép. Tôi hiên sáng cho em ở tí hoa lịch mùa chị mà. Ê kì nó. Tụ bà mê. Tụ bà gá. Để kì mát xa. Hay. Nên này chẳng mạch đấy. Ê kì nó sô bạc, hãy sô bạc cứ mình đây thăm bạch đáy nơi chết rồi còn nơi cơ bài này. Sô bạc nâng cơ bài, nơi cơ bài ấy. À, tùm nơi cơ bài. Nơi cơ bài ấy kì đấy. Ác bì dô bà nế hãy bạc bì dô lên bờ ác dô lên xe chùi. Cái tham mạch đáy hay nơi có bài sang đi rụt lửa nữa cứ cái bán ấy cái đáy hay sang sóng xa nữa rụi rò được cọc xa nữa trợ bán trợ bán cái bài rụi rò hay nơi có lạnh nữa nó phải để dưng giấy cho mỗi đường ti gần lại là ni nà ni gà đi kì mà xa nữa cứ mình này hả rụi rò hết trợ bán cái bác nữa nơi có lạnh nữa ở thì hôm nay có bài kia dưng hay cái bài kì mùi nâng hàng McDonald's hàng KFC FCMC chẳng hay cứ nó phải để cái chạp đàn bác đồng nai ca nơi có lạnh nữa chẳng cứ dương anh prá chỉ muốn đừng niêm ti gần lại nâng hết cho chỉ muốn đừng gắt để kỳ mà sợ hãi cứ trong bên này thanh được lại nâng cứ kê bàn bạc đầm nà cà nó chẳng trọng nâng này hồi thì họ nó chết tê dương cái thương tí bệt nó chết nâng hay
家の近くに病院ができました。はい、のちゃって、私のね、バン、サンサン、モンティペ、リリロン、はい。クチャンスのアンテナ、アンテナ、バン、ジャンアイダ、できました。ナクノンアンテナ、ナビアバンカップ、アンピートのラタピア、クミネタ、ロイロア、アバイモイ、バン、リクランチ、ロブリン、ロコバン、チャップ、ソフト、ロブリロア。はい。ラティトダ、リピ、はい。リピ、サマイ、チャンダー、サン、A hay nâng A tô trong lạ sán B hay thế sơn sư nô sư chô nô rồi bộ tô mà đã đi kì nàng gì sạc trong lạ sán hay thế mì mà xe mô sư cứ địch trừ tô mòi mà hay chọc này lại nâng cái trang mình này thầm mạch đáng sư chô ở trên gì sư chô nâng à phải sạc cam ca nghe ca cho phải cam ở đó bài ca về sự cả cam như sập đà muốn ở toàn rủi ro thêm mến sông tô về nâng trong kịch thà về nâng rủi chập chập tra ẩn gì hay sông tô mò sư gứ để kia được tốt ở mọi mà hay sông tô tết tết trong kịch thà tết tết nó cứ nâng rủi ro này hay cho nâng lại nó cứ kinh vậy để kia này nâng lại nâng hành chắc để kia này nâng lại nó cứ làm mình sao lại thế mình ăn như thế cứ mình toàn rủi ro này mà đã đi này đấy, hay mà đã đi này đấy các, hay, xin mời mà xem mô sư cứ đi kia được tốt, ôm mồi mà say, hay, à, chân sau mau giờ, phụ nhân mơ trong chậm lại nâng tọa khi này hay chân nào mới thể tung chụp mùi nâng cao, para, để tổ robot tùm rồng, khăn ok hay đi kia mà tập tỷ nữa, nhưng chân nâng không chậm lại tiệp mùi bởi những cứ chập trầm nặng ấy, khi nhân miên sầm nô được còn miên chậm ngỏ lại thế mà đó thầm đại dịch vừa xô đấy này, toàn chân bà san chỉ ập miền tết xong mà của những châu mới chậm nhật đi làm pì đó khnì em á, mình chờ cái gì phải ra san riêng là lần môn kề ấy. Còn lại những bên đang chậm nhật đi làm pì đó khnì em á, cứ tẹt tung chỉ muốn nâng tầm rốn cả đồ cả. Nhưng chân nơi cái này đi bây giờ viên nơi tại anh cứ riêng bà bỏ prai thì tao tập miền bìu bắn dữ sưu nỉ dậy hay hạ tà hay arukado cả. Miễn được có mình riêng, miễn được có mình miễn, ôi xì cà đô cả, chẳng ánh được có mình riêng. Nhưng chẳng nơi cái này nó cứ lúc ra từ miễn bị đẹp cho hợp cho mình cà đô cả, nên thằng một nâng mớ mình dân đang bị ăn tận đấy, nó không cả bỏ bà ra bỏ bì. Cả lấy dân mơ bị cà bà ra bỏ bì, thì ở khả nếu á, cái thằng cà đô cà á, sư rư cà, xì nay cà, xô chà nay cà á, dư tô kì ní, sư cà á, ư xì rô nô cô tô bà á, xì tê rư. Dù khi cử, và cả ra này, là nì nà nì tê mì rư nà đô gà, yô cử sử cà vã rì rư. Chắc như mơ mà cả nà tâm nì tạc ác nì, xong mơ tiên tạc ác nì mà nhóm xong bì dồn mùi mùi trăng chụp lạch nâng thầy. Chắc cái thà tùm rông cạ đô cạ nâng, cư dương pra, nơ bê đi dương thua ca nì giấy thà, sử rư ca xì nay cạ, thua rư cơ, mần thua, hay, xô cạ, xô chà nay cạ. Chẳng rồi có chẳng rồi có mình chẳng hay chẳng lại những cái miền này thà ấy to nhưng à sai từ lớp bị nơi hàng một thôi rồi có mình thôi cứ nó về để miền kể à sạp nơi hàng một thì họ ta astanopathy ikukadoka madawakarimasen hay à chụp liên khai sai nhưng á nhưng mình toàn đăng lên thà tới rồi có mình tới chẳng à thà tới rồi có mình tới nhưng ấy cứ surukashinaika cho đáp về số cả số giờ này cả nước đôi nhau một tí họ muốn đánh chứng oxy cả đồ cả là ngay được có ngay nhưng chứng cứ para được không ăn tận này vậy nữa và tao mất tiết cái ví dụ thằng ushiro no koto bạn này bịa nơi hàng trong này hay bịa nơi hàng cày chỉ muốn nâng tầm rộng cả đồ cả này hay bịa chán cứ cái para chỉ muốn nâng bịa cái khá đấy shite được này đắng score này dư gì đấy khi dạy dù và cả ra này mình đằng hay nên tập rung tê tê mi rực cứ chơi chậm nói về co tim môi để dân ban riêng nên không biết về liên chạm đặc thù này cứ xả là bong nó hay bong oi si ca đô cả thà bê tê mi tê cứ đang say xả nhà mới thà chăng ấy để còn mình chăng ấy chứ nơi hàng trong bây giờ nên tập rung cả đô cả nó cứ phía trái phải chọn đòi biết phía sau chân trăm nhân chân nam mới nó bị để dân khơi tập rung cả đô cả đấy nơi hàng trong bây giờ cứ tay tay phải chọn cho mình biết tập
chúng ta nhớ mơ pi đặc biệt para ở viết cứ đôi khi chỉ muốn nên tùm rồng nổ đệ hay nên tùm rồng ấy tổ ơn đen chẳng nhưng khi pi ở tiệt đấy lại nên phải chỉ nhớ mặt chẳng bạch ở rồng lắc tiệt tế cứ pi ở được lại nên cứ para chỉ muốn nên phục sự hay phục sự khề hay còn tác khó khăn nhất rằng than niêm hay nâng côn là niêm nã cứ admin time ấy thế cứ dùng từ cái lục đại chào bà san chỉ nên không nên chậm lại muốn cứ dùng từ cái time này tại nơi không tập trung cả đồ cả nít cứ admin time ấy thì cứ dừng lục đại chào tại sao ta phải che rồi ba con niềm nã hay đừng niếm chỉ từ tớ cứ miệng đại tại nơi không chụp lại nít cứ dừng không cả lục về chào thành đầu tại tàu mồi đừng cá prapra hay đừng eto đuổi cho bà bảo vệ mình lại nè ắt chấm hư có ắt toán trong thời gian xuôi về trẻ hay ai chưa biết ska ai chốt chốt tỏ hai bỏ sổ ai anh sẽ ở đây ai anh bạch xu bạch ngao của mình mà anh đang chăng chăng sẽ rớt chăng ngao lẽ rớt chăng ngao bị trôi từ bạch mạn chăng ắt chưa chốt chưa bây giờ miền nè đại sân xe hai ông lồng chua được gọi toàn mạn an này dễ nhóm đàn nó cả nó hay ta ít chi bán số bồn san onegai shimasu hay dễ hasta hati ga dekiru ka dou ka asumimasen sensei hasta hati ga aru ka dou ka shite imasu ka sai ni ta thoe kam thi party ot mien dang ot cái nưng mà dừng dậy chân của sạp bàn được khnề đấy, ta bơ dừng dậy ở season ở sôi yến hay ta miên đăng đại được té, ta sai nưng miên cả vị thi chụp liếc được có mình miên hay, chân thành đang cái này cứ chậm lại đại là dừng riêng chậm lại về còn nưng arukado cả cái miên được có mình miên hay gì, hay, có tiếp cho đại lịch pí, sao lại sao sản, hay gì, testo o dasu mae ni machigai ga nai ka do ka yoku mite kudasai mon nang da kadas prolong som yoku yok kem ite kedasai summer ai ban summer mdong tiet pinat mơ hau rư ko mon khop tom pinat mơ mdong tiet tha khos rư ko trâu chang se hai tha khos rư ko trâu ma chi gai ga nai ka do ka klai ni keu nai ka do ka hai mien rư ko mon mien kam hau rư ko mien rư ko mon mien ne hai chang samdau te lue atanai baep ni chắc là những cái cho mình này tham muốn về để dùng cho cả đa phần lòng cho tận đạn những ngày xong thơ ca truốt vì nét ở ban chứ bác thà tá miền cầm hốc rồi có mình miền mà chỉ gai nơi này những cứ việc đa tu này tiên chỉ cái này thân là tiên chỉ cái này niệm đấy thế này mà chỉ gai ga nay cả đồ cả chứ là chuyện nói về co để dùng riêng cứ niệm trăng cho mọi người nay cả đồ cả cái việc thầy yốc cứ mít tết cứ đang say nữa cứ xong mưa ở ban chứ bác lo xong vì nét ở ban đặt cứ trang sơn nào từ từ này vậy cứ admin admin này tha xong mơ mà đồng tiền tỷ hay yêu cự mít tiền cho đang xài này và hai triệu xài giấy trả nó không cao sơn tiền niệm trăm ngày một cái tay hay yêu cự là ní nhân tuột xong thôi lại ban lật on xong thôi lại cho ba lo hành chứng prai chuẩn bị yêu cự là ní nhân tiền cho đang xài này hay suy cho đa lịch bảy hay lịch bảy xong là rin sáng hay gì san bang hanaka san no hanashi wa honto kado ka wakarimasen tap pi samdai របស់ lok thanaka nang pat ko mon pat ko at dang te hay pi samdai របស់ thanaka nang ko mon dang te tha pat ko mon pat kalai wa karimasen som an aso vi ma phieng ma phieng smal khnie mo kom wa karimasen hay a kalai karimasen nang kom yop te hay Tanaka-san no hanashi wa hontou ka dou ka wakarimasen.
ອະເປດຽນມຸຍຍົ້ມປະໄຫທີ່ອາດຜູ້ຍັງຮຽນທົນຕິດໃນສາຍົ້ມຊິຍຽມກາຍຕັ້ງຈຸດແຮງແລ້ວຜູ້ຍັງອາດຖ້າສດັບໂຕຊກົງຍົ້ມຈອງឲ្យຜູ້ຍັງອ່ານໃນກະໄລນັ້ນឲ្យຈັບຕໍ່ອັນຄະນີ້ຫັ້ນຈັ່ງສົມຊິຍຽມກາຍດໍາໃບឲ្យຫັດຊອງຂອງຍັງຄືມັນຫຼໍປະສາດໃຫ້ຫຼໍນະຊິນເຊມັນຊິນເຊຈຸກາຍຈັ່ງໃຫ້ດໍາໃບຮຽນໃຫຍ່ຈອງໃສ່ໃຫຍ່ເລື່
bây giờ mà đo tâm nâng cứ chạp ấy chậm nâng về cái cò tì bằng tì bỏ dưỡng cả bà phát hay nó bị dụng tiền và dân thì ạc miên chậm ngò rư có ạc miên xâm nô ấy tế cứ ấy tổ xâm ôn bây giờ mơ nâng khăn ông chậm nói giặt tệ mì dô tạc nền tì mò chì chậm nâng chọp nâng khăn ông này tì mùi đó bỏ dưỡng nhưng chẳng nhưng mở tì hò xân mò hay cái thay y hê gà a rư cà đô cả internet tù đế xa gà xì tì mì mò xay nâng thăm mạch đáy xa là bóng thuộc cả sản trí tám internet thả ta miền vật tục là ổ rồi có mình miền chứ xong mà bây giờ mơ bị lịch mùi đó lịch buồn mà đòi dô biện này càng cao nhờ mọi đại nó không bị dô càng lớn và một chiếc trong những cái thì chúng mình thích おじきおじきね、はい、かあんころ。あ、じゃあさまぶゆむたいじもにてあつにも、はい、ちゃっぴりもい。さまこさんもいちばんお願いします。はい。 図書館、図書館日常便が休みかどうかしていますか。はい。図書館休み。はい、休み。はい。だ、みんな休みはしていないね。読んだ休む、先生。だ休む、はい。あれにくけだもとな休み、休みでるか休みまで。休みです。休みです。 hai bây giờ sớm đây nè cái này nó cứ việc thằng nào bịa chuyện gì đấy kinh nghiệm mà hàng chẳng lấy những gì mà lục đế cháu do bịa giả sớm ít do một bộ thì mình đừng cạn đồ cả mà chẳng bớt dân chi lấy những cái ao bịa thay giả sớm mà xài lấy những cái dừng bài từ chỉ chịu khép bộ chỉ mình đừng giả sớm mới cạn đồ cả mà chẳng bây giờ nó cái trong miền này thế hay tá miền đằng đại được thế à sao ban là lại nắng hay nơi khè tận nắng cứ chụp sầm rác rồi có mình sầm rác thì chỉ yêu bi đó giả cả đồ các shit thì mất cả phải trên bờ tây bắc giả sử mi phải thời tiết cho đà lịch pì phải lịch pì sao mà mình kim sáng hai anh thầy anh phong anh ở restaurant và おいしいかどうかわかりません。はい。あ、スタンディーレストラン。ポジニア。ポジニアタンの、チンアニルゴマンチンアニクアダンテ。はい。今日もダンテ。
thế phô chân này thà nâng chân ánh rồi có một chân ánh chân mấy nâng cơ nhân đạp bị thà oishi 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 xí cho đo lịch bấy xong rồi bẹt tra sản thay anh sẽ con nô xí cơ tổ asta mà đề nê đề kì rư đề kì rư khá đô khá đô ká vạ kà rì mát xên gà dạp tay mì mát mát xô この仕事は明日までにできるかどうかわかりませんが、やってみましょう。じゃあ何で呼びたできるね。はい。はい。だ。よらたないで。よら。おかげでね。おー、なたまにさえた。まだ、おかげ、まだた。あっ、あっ、おー。あっ、あっ、あっ、あっ、あっ、あっ、សូមសាក់មើលធ្វើហើយយ៉ាទីមីម៉ាសូតោះសាលបងធ្វើទាំងអស់គ្នាណាហើយអញ្ចឹងនៅថ្ងៃនេះគឺគេចាំមានន័យថាមិនដែរហើយកូនូស៊ីកូតូហើយការងារនេះត្រឹមថ្ងៃស្អែកហ្នឹងខ្ញុំមិនដឹងថាធ្វើរួចរាល់ឬក៏មិនរួចរាល់នោះទេប៉ុន្តែតោះយើងសាលបងធ្វើជាមួយគ្នាហើយដែលគេឬនៅកន្លែងនេះគឺអត់មានអត្ថន័យបង្ហាញពីលទ្ធភាពវាត្រូវអត់យើងទៅរៀននៅខាងលើមិនហើយគឺហើយបងហើយអំពី can say រួចរាល់ដូច្នេះហើយហើយតទៀតចូលដល់លេខ4ហើយលេខ4សូមឲ្យសុធារីសានហើយនេះ Asta isoni Asta i karaoke ni iku kado ka tomodachi ni dewas cái đặt tê khi tê em mất tê khi tê khi tê khi tê mi mất nè khi tê mi mất hay hôm nay 一緒にカラオケに行くかどうか友達に電話して聞いてみます hay わかるのかな ai mình đang tha rồi chút cái mặt hay nâng admin piet admin piet tha mình đăng thế hay cái lại nâng alan sensei xong sớp tụi ở khnia bơ piet chran cứ jeung mơ ni jeung bọt prathien hay bọt mọt tiếp jeung bọt nơ khang chong vyok ni sân mọ bọt mọt tiếp cham dây nơ khang khang kada vyok piet chran cứ vyok vi mọ bạt nơ hay yol sai chọ ới tí nơ hay mình sẽ bỏ ấy tỏa cực lùi vậy hay tắt xuống anh chơi nên lại cái tham mình đá hay nâng ấy cái đá hay tê tâm mật thét nằm bây xa là bong xuống thả ta sai nâng tư cả đá ông tay chừng mùi kia được con mình tay mà thế tâm mùi ca bỏ prai dương anh bỏ bị đàm của bạn cả đá của bạn còn mà tác thương mình đi bị ảo dương nhẹn dây xua lắm hay còn dương bỏ prai từng dương gọt vô lấy bỏ cái sát kê gọt vô lấy hay mẹ nên xảy án vô luôn anh ta đập bị ai bỏ đôi chìa nâng cứ chìa bánh hà bắt đầu nâng bố dân đăng ở nâng mau bị ai ở thầy đại sao thì dân ập chìa dìm riêp bị bên nâng cứ dân vô lá dân lạ tục vô là mình này ai nhớ thầy đập bình dân tới dân nơi thì vô là mình này ai là hồ đập bì riêng đưa vô tới vô là mình này ai chả anh tết kì lên vô là dân này chân bà xanh chị dân chân ở nghe sưu anh nâng cứ vi bẹp bọn chú vui nâng ca này dây đài hay cứ miễn đi hay dương ai đây plek bán á bà sân thì dương ai bỏ prai bị dục nâng đồng bày ở kia dô hơi nâng có nông ca xoan tình yêu thì họ kênh dây bị dục không ai mùi nhưng chắc dương ai đâu bị dục nâng thời chi phải xa dục bọn bán lượn nhưng chắc đồng bày ở xoam cho mùi nâng á xa nâng thiệp nâng về dương khơi bị dục nâng mùi hay dương chia dìm riêng biện nâng ở dô dương cùng ai còn tại dương dô lùng lùng luôn ai nhá hay tại dương thật ồ hả nâng nhọc đăng ấy thật cái trang miễn đây thả mệt còn tại đập bên nhung video tại anh nhạc sĩ tập đăng hàng giấy tham mấy ở kia sưu vô thì anh ấy cứ chỉ phải nhà hàng đập bên nhung cô tục vô vô cho anh tới cứ tầng dưới cô lên vô luôn anh này hay dân của cô này anh nó kêu skate cái đó sao toàn chân ở nước nông ai tàu merien tìm mồi mà chứng từ chọc trầm nâng ấy hay nhà nó cứ dân điện man buồn chầm nốt bây giờ có mình mới đến tìm mùi là mình đến tìm bì phần này tìm mùi để sao ta nâng không mình đến tìm bì nó cứ vì mình bì phần này tìm mùi hay nâng phần này tìm bì trong trong nói bây giờ có tên bằng bí cứ dựng bàn bật chọc trong này
bây giờ mình chung ngài được có mình chung nô ai ấp mà đã chung nửa trầm nắng. Ông chung mình này thập bây giờ chạy ở hành chung xe xù vinh nhé. Hay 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 mà anh chẳng ở đây xa tầm mong nhưng có kia này ấy, nhưng sao mà hai chị bay này tì tế nên sẽ ạp bật to tổ mục tế tế bởi phụ dương mình chẳng ngoài được của mình bị ấy anh xù bật hai bàn tẹt tổ mùi mê điên nên sẽ thả nhà bị tạo ơi phụ dương chạy tạo ạp bàn điệp trăm nhà tờ hai tẹt được chìa nhập bàn bỏ prai mê điên tìm mùi đá thị buồn này tay à toàn bàn điệp trăm đạp nhà tờ này anh chẳng ở ngày nắng cơ dương bật chọc trăm nắng dương chụp nghe là ngày bột to tiếp hay chân cứ dương đường bật to cho mê điên tì bì chân đôi nhóm bạp bị đàm ngay dương cho điên tập bồn chân hay về để dương riêng hát cứ trời ca rùm lật hay đập bầy mơ mê điên để dương bàn riêng bà xin dương ạp mơ lăng vinh tiết cứ nâng là chạy dương ạp rùm phân ta chân muốn ca riêng được nông khả tình chân xong chì dâm mơ nhưng con đầm mơ ta mà trú khổ ban hay bà xin chìa nhẹ đầy ổ xá ai ta xê chìa chùm lật bây giờ co trú khay khay đã nâng không giúp hầu nô luôn anh tới đồng bình như xuồng mờ hơi chỉ ca ra xe ở trạm đại phòng đại hay xe xong xong một đoạn hay cái tập hơi đã